Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidi fi dzatihi wa sifatihi alladzi ba'atha sayyidana Muhammadan lil khalqi bitauhid bibahiri ayatihi wassalatu wassalamu ala urusir rusuli wa sayyidi kulli man laka alaihi siyadah wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum fil husna wa ziyadah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kitab Fathul Majid halaman 43. Baru sekali dugi ngandap. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin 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 ya rabbal alamin. As-sifatu utawi sifat, as-sabi'atu kang kaping 7, al-wajibatu kang wajib. Wajib lahu kedue Allah Ta'ala iku al-qudratu sifat kudrat. Sifat wajib Allah yang ketujuh adalah sifat kudrat, yang artinya maha kuasa. Wahya utawi al-qudrah iku sifatun sifat lahu kedue Allah Ta'ala azaliyatun kang bangsa azali, maujudatun kang wujud, qaimatun kang jumeneng bidzatihi kelawan sebab zate Allah Ta'ala, yaitu sifat Allah yang azali yang ada sebab zatnya. Jadi sifat kudrat niki sifat bangsa azali. Azali niku sakderenge wonten napa-napa. Sakderenge Gusti Allah nyiptakaken napa-napa niku jenenge azali. Jadi sifat kudrat niki sifate Gusti Allah sing azali, yang adanya sebab zatnya Allah. Keberadaan sifat kudrat ini disebabkan karena zatnya Allah. Ya ta'atta kang kongang biha sebab kudrat apa ijadu kulli mumkinin maujudaken saben-saben perkara kang mungkin wa i'damuhu lan ora mujudaken mungkin. Yang dengan sifat kudrat ini Allah ciptakan hal-hal yang mungkin dan meniadakannya. Dengan sifat kudrat yang akhirnya Allah itu
menciptakan hal-hal yang mungkin. Hal-hal yang mungkin itu artinya ya selain Allah. Dan selain Allah itu dianggap makhluk atau dinamakan dengan makhluk. Dengan sifat kudrat ini akhirnya Allah menciptakan hal-hal yang mungkin dan mentiadakannya. Ya, yang tadinya tidak ada diadakan oleh Allah, yang setelah ada ditiadakan oleh Allah. Itu artinya ijadu kulli mumkin wa i'damuhu. Wa makna yata'atta utawi artine kongang biha sebab kudrat. Apa ijadul mumkini mujudaken perkara kang mungkin. Iku annahu satune kelakuan iku yatahassalu bisa hasil bisa babiha kelawan sebab kudrat. Apa ijadul mumkini mujudaken perkara kang mungkin. Ai ikhraju tegese ngetokaken mungkin minal adami saking ora wujud ilal wujudi marang wujud. Maksudnya sebab sifat kudrat ini segala hal yang mungkin berwujud asalnya tidak ada menjadi ada. Jadi pengertian daripada sifat kudrat itu artinya segala hal yang mungkin wujud asalnya tidak ada menjadi ada ya karena sifat kudrat itu. Allah mampu mewujudkan yang tadinya tidak ada menjadi ada. Allah juga mampu mentiadakan sesuatu yang tadinya ada menjadi tidak ada. Makanya fatata'allaku mongko sambung apa kudrat bil ma'dumi kelawan perkara kang ora wujud. Fatakunu mongko ana apa kudrat iku sababan dadi sebab fi ijadihi ing dalem maujudaken ma'dum wabil maujudi lan kelawan perkara kang wujud. Fatakunu mongko ana apa kudrat iku sababan dadi sebab fi i'damihi ing dalem nyirnaaken maujud utawa ing dalem ora ana maujud. Terus malih sifat kudrat ini berhubungan dengan hal yang tidak ada, bisa menyebabkan wujudnya hal yang tidak ada. Dan jika berhubungan dengan hal yang wujud, maka sifat kudrat ini menjadi sebab ketiadaan hal yang wujud tadi. Ya, jadi apabila sifat kudrat ini berhubungan dengan hal yang tidak ada, bisa menyebabkan wujudnya hal yang tidak ada tersebut. Dan jika berhubungan dengan hal wujud, maka sifat kudrat ini menjadi sebab ketiadaannya hal yang wujud tadi. Artinya gini, jadi hubungannya sifat kudrat, sifat kuasa Allah ini kalau dihubungkan dengan sesuatu yang tadinya tidak ada, Allah ini mampu mengadakan atau mewujudkan. Kalau berhubungan dengan sesuatu yang tidak ada sebelumnya, Allah itu mampu untuk mengadakan atau mewujudkan. Sing maune gak ono, Allah mampu ngonokno. Sing maune ono, Allah ya mampu ora ngonokno. Sing maune gak ono isok dadi ono, sing maune ono isok gak dionokno karo Gusti Allah. Ini hubungannya sifat
kudrat. Allah itu mampu seperti itu. Wa ta'alluquha utawi sambunge kudrat bil maujudi kelawan perkara kang wujud wal ma'dumi lan perkara kang ora wujud iku yuqalu den dawuhaken lahu marang ta'alluq apa ta'alluqun ta'alluq tanjizion kang bangsa tanjizi hadithun kang hadith wa makna kaunihi utawi maknane ta'alluq tanjizi hadis iku tanjizian bangsa tanjizi iku annahu satuhune ta'alluq iku ta'allaqa sambung apa se al qudrah bil fi'li kelawan penggawean. Ta'alluq sifat kudrat. Ta'alluq itu artinya berhubungan. Nggih. Ta'alluq sifat kudrat dengan hal yang wujud dan hal yang tidak wujud itu disebut dengan ta'alluq tanjizi hadis. Sifat kudrat Allah yang berhubungan dengan hal yang wujud dan hal yang tidak wujud itu disebut dengan ta'alluq tanjizi hadis. Tanjizi hadis itu artinya hubungan dengan pelaksanaan pekerjaannya Allah. Sebelum Allah menciptakan alam semesta raya beserta isinya, ini Allah kan sudah merencanakan atau membuat perencanaan. Allah ingin buat apa, Allah ingin buat apa. Ini pekerjaannya Allah. Jadi ta'alluqnya atau hubungannya sifat kudrat ini berhubungan dengan pekerjaan Allah. Ya, karena sekarang apapun yang sudah ada ini tidak lepas adalah semua pekerjaannya Allah. Yang sebelumnya tidak ada lantas ada, yang tadinya sudah ada terus ditiadakan oleh Allah. Ini adalah semua pekerjaannya Allah berkaitan atau berhubungan dengan sifat kudrat. Walahalan iku kedue sifat kudrat ta'allukun utawi ta'alluq suluhiyun kang bangsa suluhi qadimun kang qadim wa huwa utawi ta'alluq suluhiyun qadimun iku solahiyatuha patute sifat kudrat fil azali ing dalam zaman azali lil ijadi marang maujudaken wal idami lan ora maujudaken fahya mongko utawi kudrat iku solihatun kang patut fil azali ing dalem zaman azali li antu jida marang yen to maujudaken apa si kudrat zaidan ing zaid tawilan hale dhuwur au qasiran utawa hale pendek wa ta'alluqu utawi ta'alluq at-tanjiziyu kang bangsa tanjizi iku mukhtasun den tertentoni bil hali kelawan tingkah alladzi alaihi kang iku tetep ing ngatasi hal zaidun utawi zaid. Jadi sifat kudrat ini mempunyai ta'alluq suluhi qadim, berhubungan dengan suluhi qadim. Artinya kekuasaan pada zaman azali untuk mewujudkan dan mentiadakan. Tadi pada zaman azali sebelum ada apapun, ini Allah berkuasa untuk mewujudkan apapun yang akan diwujudkan maupun mentiadakan apapun yang sudah ada. Niki jenenge suluhi qadim. Tadi apapun yang sekarang sudah ada ini tidak lepas berhubungan dengan sifat kudrat Allah.
Ya, jadi Allah mampu menjadikan apapun dengan wujudnya. Contoh, umpamane wonten tiyang niku jenenge Zaid. Zaid niku kok dadak dikersakno Gusti Allah mboten dukur, dedeke endek. Tinggi badannya tidak begitu tinggi. Utawa wonten menungsa niku dhuwur. Wonten menungsa niku sing kulite ireng, wonten sing putih, wonten sing coklat umpamane. Semua ini berkaitan dengan sifat kudrat Allah pada zaman azali. Semua ini sudah direncanakan oleh Allah. Jadi ini hanya tinggal pelaksanaan. Jadi apapun yang ada ini pasti sudah sesuai. Sesuai menurut Allah. Walaupun terkadang tidak sesuai menurut manusia. Makanya kadang menungso iku ana sing sogeh, ana sing melarat, ana sing ganteng, ana sing gak patek ganteng, ana sing ayu, ana sing gak patek ayu, ana sing bodoh, ana sing pinter. Ini tidak lepas, semua ini berkaitan dengan apa? Sifat kudratnya Allah pada zaman azali. Semua itu sudah ditentukan oleh Allah. Dan semua itu pasti sesuai. Tidak ada yang tidak sesuai. Sesuai dengan apa? Keinginan Allah. Itu loh. Nanti Allah itu berkuasa mewujudkan dan mentiadakan pada zaman azali. Mempunyai kekuasaan untuk mewujudkan dan meniadakan pada zaman azali. Semua yang ada ini pasti sudah dikehendaki oleh Allah ada. Dan apapun yang tidak ada, ya pasti dikehendaki oleh Allah tidak ada. Lah Allah itu mampu seperti itu. Allah itu mampu mewujudkan apapun yang tadinya tidak ada menjadi ada. Dan Allah juga mampu untuk meniadakan yang tadinya ada menjadi tidak ada. Atau tidak ada sama sekali. Ya, atau memang tidak ada sama sekali. Memangnya tidak ada. Ditiadakan oleh Allah. Ini hubungannya sifat kudrat. Wa'lam lan warwasira annal kudrata ing satemene sifat kudrat iku la tata'allaku ora sambung apa kudrat ila bil mumkinati kejaba kelawan pira-pira perkara kang mungkin. Mangkane fala tata'allaku mongko ora sambung apa se kudrat bil wajibati kelawan pira-pira perkara kang wajib. Kadzatihi kaya zati Allah taala wa sifatihi lan pira-pira sifate Allah wala bil mustahilati lan ora kelawan pira-pira perkara kang muhal kasyariki kaya wong kang nyekutoni lahu marang Allah. Li anna sya'nal kudrati niku mboten mriku kudrati ta kudrata sya'nil kudrati ya. Karena satuhune kelakuane sifat kudrat iku al ijadu mujudaken wal i'damu lan ora mujudaken. Perlu diketahui bahwa sifat kudrat itu hanya berhubungan dengan hal-hal yang mungkin. Jadi kekuasaannya Allah ini hanya berhubungan dengan hal-hal yang mungkin. Artinya mungkin itu selain Allah. Artinya mungkin itu yang tadinya tidak ada menjadi ada. Itu mungkin. Tidak berhubungan dengan hal-hal yang wajib. Jadi kekuasaannya Allah, sifat kudrat Allah ini tidak berhubungan dengan sifat wajib. Yang dinamakan wajib itu mau tidak mau harus ada. Dan adanya memang sebelumnya itu ada. Ini tidak.
Seperti contoh sifat wajib itu seperti zatnya Allah, sifatnya Allah. Ini wajib. Karena zat dan sifatnya Allah ini wajib. Ya, harus ada, dan adanya memangnya sebelumnya memang sudah ada. Terus lagi sifat kudrat ini juga tidak berhubungan dengan hal-hal yang mustahil. Ya, tidak berhubungan dengan hal-hal yang mustahil. Contoh seperti sekutu Allah. Ini tidak dihubungkan kepada yang hal-hal mustahil. Kalau contoh akan, apakah Allah itu tidak mampu membuat sekutu? Ini jangan jenengan jawab. Napa jangan jenengan jawab mampu. Kenapa? Ya karena mustahil Allah itu punya sekutu. Ya. Terus seandainya ada pertanyaan lagi, apakah Allah itu tidak mampu menjadikan istri atau membuat istri untuknya? Jenengan jangan jawab mampu. Kenapa? Karena Allah punya istri itu mustahil. Terus malih wonten pertanyaan, apakah Allah mampu membuat anak untuk dirinya? Jangan dijawab mampu. Karena apa? Karena anak untuk Allah itu mustahil. Terus jangan juga dijawab Allah tidak mampu. Kalau jenengan jawab Allah tidak mampu, berarti jenengan melemahkan Allah. Padahal Allah nyata-nyata wajib punya sifat kudrat yang artinya mampu. Paham nggih? Tadi sifat kudrat ini hanya berkaitan kepada hal yang mungkin. Berhubungan dengan makhluk, tidak berhubungan dengan sifat yang wajib, juga tidak berhubungan dengan sifat yang mustahil. Hati-hati loh. Karena dengan salah menjawab bisa jadi dosa, bisa jadi kafir. Jenengan ditanggleti tiyang. Gusti Allah itu kira-kira mampu enggak gawe bojo kanggone Allah? Jangan dijawab mampu. Kalau jenengan jawab mampu, berarti apa? Jenengan itu memustahilkan Allah. Karena Allah itu mustahil kalau punya istri. Dan juga jangan dijawab Allah tidak mampu. Ya gak mampu lah Gusti Allah gawe bojo lho. Lah berarti ngelemahno Gusti Allah. Wong padahal Gusti Allah iku wajib duweni sifat kudrat. Nek jenengan muni mampu Gusti Allah gawe bojo, niki neke ngomongnya gak sengaja atau karena kebodohannya dosa. Tapi kalau sampai ngomongnya niku disengaja isok kafir, isok musyrik mergo nyekutokno Gusti Allah. Hati-hati niki belajar ilmu tauhid niku ngenten iki. Ya, jangan dijawab. Ya, dijawab Allah gak lanang ya gak wedok. Nek jenengan jawab salah siji tambah salah. Nek prasaku ya lanang. Tak angen-angen koyok-koyok Gusti Allah iku lanang selama iki. Ya tambah salah. Yes, jenengan jawab gak lanang gak wed. Lah kok iso gak lanang gak wedok? Wong Gusti Allah iku gak padha karo makhluk. Makhluk iku ana lanang ana wedok. Gusti Allah gak lanang gak wedok. Ya sami kalian jenengan ditakoni Gusti Allah iku dukur ta ndek? Gedhe ta cilik? Ya gak gedhe gak cilik, ya gak dukur gak ndek, mergo gedhe cilik, dukur ndek iku sifate makhluk. Padahal Gusti Allah iku gak padha karo makhluk. Ben wa dzatuhu utawi zate Allah Ta'ala iku maujudatun wujud wa sifatuhu utawi pira-pira sifate Allah iku kadzalika kaya mengkono-mengkono maujuda wa ijadul
wa ijadul wujudi utawi kang maujudaken perkara kang wujud iku muhalun muhal lima krana barang fihi kang tetep ing dalem. Ampun dene guru rujuke niku. Keterangan ngonten mawon min tahsilil hasili bayane ngasilaken kudrat kang hasil. Napa zat kali sifate Gusti Allah niki tidak berhubungan dengan sifat kudrat. Ya mosok kate zat yang tadinya itu sudah ada, mosok kate dionokno wong sadurunge iku jane wis ono. Hubungan kuasa itu artinya yang tadinya tidak ada itu diadakan, diwujudkan. Atau yang tadinya sudah wujud ditiadakan. Ini hubungannya kudrat di situ. Tidak dengan perkara yang wajib. Zati Allah, sifatnya Gusti Allah kan mboten koyok barang mungkin duduk koyok makhluk. Zatnya Allah itu adanya sebelumnya memang sudah ada. Mosok barang wis ana kate dionokno, kan mboten mungkin. Dan zatnya Allah juga tidak akan pernah sirna, enggak bisa rusak. Tidak bisa disirnakan, tidak bisa ditiadakan, terus ada. Makanya sifat kudrat ini tidak bisa dita'alluqkan kepada sifat wajib, tidak bisa dita'alluqkan, dihubungkan dengan sifat wajib. Fala tata'allaku mongkora sambung apa sifat kudrat biwujudi iklan wujudi Allah Ta'ala wala bi'idamihi lan ora kelawan ora wujudi Allah li anna i'damahu krana satune ora wujude Allah Ta'ala halim maulur Allah iku mustahilun mohal lima krana barang yalzamu kang tetep apa ma'alaihi ing atase Allah apa minal fasadi bayane saking kerusakan. Oke, tadi sifat kudrat ini tidak bisa dihubungkan dengan wujudnya Allah atau dihubungkan dengan ketiadaannya Allah. Kenapa? Karena ketiadaannya Allah itu mustahil. Sebab Allah itu tidak mengalami kerusakan. Allah itu terus baqo, Allah itu tetap. Tidak mengalami perubahan, tidak mengalami kerusakan. Wal mustahilu utai perkara kang mohal iku makdumun ora wujud. Fala yumkinu mongko ora kongang apa ikdamuhu ora mujudaken Allah. Perkara yang mustahil bagi Allah itu adalah apa? Mentiadakan Allah. Tidak mungkin Allah itu ditiadakan. Wong Allah duweni sifat baqo, artinya kekal. Fa idza qala mongko nalikane ngucap utawa takon laka marang sira sapa qailun wong kang takon utawa wong kang ngucap halillahu ana ta utai Allah iku qadirun kuwasa ala ayatakhida ing ngatasi yen to gawe sapa Allah syarikan ing sekutu au zaujatan utawa bojo wadon awaladan utawa anak fala takul mongko aja ngucap utawa jawab sira lahu marang qail huwa utai Allah iku qadirun kuwasa ala dzalika ing ngatasi mengkono-mengkono gawe sekutu gawe bojo utawa anak. Napa oli anna dzalika krana satuhune mengkono-mengkono gawe sekutu sak teruse iku mustahilun mohal. Makanya kalau ada seseorang itu bertanya apakah Allah kuasa menciptakan sekutu, menciptakan istri atau anak untuk dirinya? Apa Gusti Allah iku mampu nyiptakno bojo, nyiptakno anak, nyiptakno sekutu? Fala takul lahu huwa qadirun ala dzalik. Maka janganlah sekali-kali engkau menjawab mampu. Ojo dijawab mampu. Ya mampu Gusti Allah ndadekno bojo, gawe anak,
gawe putu sak piturute, gawe sekutu mampu. Jangan dijawab seperti itu. Kenapa tidak boleh kita menjawab dengan jawaban qadirun, mampu ala dzalik? Li'anna dzalika mustahilun. Karena apa? Karena Allah itu tidak mungkin punya sekutu, tidak mungkin punya istri, tidak mungkin punya anak. Lah nek Gusti Allah duwe anak, duwe bojo lak duduk pangeran. Terus apa bedane karo makhluk nek Gusti Allah duwe bojo, duwe pangeran, duwe relasi sak piturute. Wal qudratu utawi sifat kudrat iku la tata'allaku. Ora sambung apa kudrat bihi kelawan perkara kang mohal. Wala takul lan aja ngucap sira lahu marang qail ngucap laisa biqadirin ing ucapan laisa biqadirin. Laisa ora ana sapa Allah iku biqadirin tetep kelawan kang kuwasa. Li annaka krana satune sira iku nuthbitu netepaken sira lahu marang Allah al ajza ing apes. Padahal wal ajzu utai apes alaihi ing atasi Allah taala iku muhalun muhal. Dan juga jangan dijawab Allah tidak mampu membuat sekutu, membuat istri ataupun membuat anak. Jangan dijawab Allah tidak mampu. Kenapa? Kalau kita menjawab Allah tidak mampu, artinya kita menetapkan Allah itu lemah. Padha karo jenengan nganggep Gusti Allah gak mampu. Padahal wal ajzu alaihi ta'ala muhalun, lemah bagi Allah itu muhal, gak mungkin Allah itu tidak mampu. Allah itu serba mampu karena punya sifat kudrat. Wa inna ma taqulu lan angin pestine ngucap sira hadza utawi iki iku mustahilun muhal. Ya kita jawab saja enggak mungkin ngonten mawon. Ya jawaban sing pas jenengan jawab mustahil, wis gak mungkin, gak perlu dijawab panjang. Wa qudratu tawi sifat kudrane Allah taala iku la tata'allaku ora sambung apa se kudrat bil mustahili kelan perkara kang mohal. Fatanabbah mongko ilinga sira lidzalika marang mengkono-mengkono masalah. Fakudratuhu mongko utawi sifat kudrati Allah taala iku la tata'allaku ora sambung apa sifat kudrat illa bil mumkinati kejaba kelawan pira-pira perkara kang mungkin la bil wajibati ora kelawan pira-pira perkara kang wajib wala bil mustahilati lan ora kelawan pira-pira perkara kang mohal. Jadi kita harus ingat bahwasannya sifat kudrat Allah itu tidak berhubungan kecuali hanya kepada barang-barang atau hal-hal yang mungkin. Artinya makhluk mungkin itu. Karena apa? Wujudnya makhluk itu sebelumnya tidak ada. Jadi tadinya tidak ada diadakan oleh Allah. Yang tadinya ada terus ditiadakan oleh Allah. Ini hubungannya kudrat di situ. Allah mampu mengadakan sesuatu yang tadinya tidak ada ataupun mentiadakan sesuatu yang tadinya ada. Ya, tidak berhubungan dengan sifat wajib. Mergo sifat wajib niku siji wajib ono, anane sadurunge wis ono. Lah wis ono kok kate dionokno lak gak mungkin. Atau juga tidak berhubungan dengan sifat mustahil. Sesuatu yang mustahil itu tidak perlu diadakan, wis gak mungkin. Mergo berkaitan dengan sifat wajib Allah mukhalafatul hawa di siniku. Wa lam lan werwa sira annahu ing satune kelakuan iku la ta'thira ora ana nglabeti iku maujud lil qudrati kedue sifat kudrat fil mumkini ing dalam perkara kang mungkin wa inna ma ta'thiru wa nan angin pestine utawi nglabeti iku li dzatihi tetep kedue zate Allah wal qudratu utawi sifat kudrat iku sababun dadi sebab fi ta'thiri ing dalam nglabeti
Sekarang pengaruh sifat kudrat pada hal yang mungkin. Perlu diketahui bahwa sifat kudrat itu tidak memiliki pengaruh apa-apa pada sesuatu yang mungkin. Pengaruh itu sebenarnya asli dari Allah. Artinya sifat kudrat ini tidak berdiri sendiri. Kenapa Allah mampu menciptakan langit beserta isinya begitu luas seperti itu? Ini ya karena kekuasaannya Allah, tapi tidak melulu sifat kudrat ini yang bisa mewujudkan langit seperti itu. Pengaruh semuanya itu adalah sebenarnya dari Allah. Jadi kudrat ini tidak berdiri sendiri, jangan disila-sila. Semuanya ini sudah ada. Begitu ajaibnya, begitu indahnya ini karena kekuasaan Allah. Duduk kekuasaan ini yang menyebabkan semuanya itu. Jadi semuanya itu adalah Allah yang mempunyai sifat kudrat, bukan kudrat yang menyebabkan semua ini, yang mengadakan semua ini. Paham ya? Jadi semua pengaruh itu sebenarnya aslinya dari Allah, bukan dari kudrat itu sendiri. Qala dawuh sapa Ibnu Dzikra rahimahullahu taala, wal fi'lu utawi penggawean iku lidzati tetep kedue zat bidzis sifati kelawan iki pira-pira sifat. Karena perbuatan itu semua yang memunculkan, yang membuat adalah zat yang mempunyai sifat. Kabeh barang sing pun wujud niki sing gawe Gusti Allah sing duweni sifat kudrat. Mula faman mongko utawi sapane wong iku iktaqoda nekotake utawa ngiyakinaken sapa man anal kudrata ing setune sifat kudrat iku tu asiru nglabeti apa se kudrat fil mumkini ing dalem perkara kang mungkin binafsiha kelawan awak dhewe ne kudrat auhiya utawa sifat kudrat ma'adzati ing dalem sartane zat kafara mongko kafir sapa man wal iyadu utayun pangreksa iku billahi tetep kelawan Gusti Allah taala. Pendawane Ibnu Dzikra, barang siapa yang meyakini bahwa sifat kudrat itu memiliki pengaruh-pengaruh hal yang mungkin dengan sendirinya atau dengan zat Allah, maka dia kafir. Nek wonten tiyang niku berkeyakinan atau meyakini semua alam raya beserta isinya ini wujud karena hanya sifat kudratnya Allah saja, kafir. Atau sifat kudrat yang disertai dengan zat, kafir. Enggak boleh. Lah yo napa keyakinane kabeh ana iki merga sing ana Gusti Allah. Sing Gusti Allah iku duweni sifat kudrat. Tidak boleh hanya meyakini sifat kudrat itu saja yang bisa menjadikan semua ini atau menciptakan semua ini. Wa min dzalika lan saking mengkono-mengkono kufure man sing iktaqoda sing duweni keyakinan kala wau taklamu warosira tahrima qaulil amati ing harame ucapane wong-wong awam. Al qudratu utawi sifat kudrat iku tatasarrafu agawe apa se kudrat li ihamihi krana awen nyiptane qaul annaha ing satune kudrat iku allati tatasarrafu iku allati sifat tatasarrafu kang agawe apa si allati
binafsiha kelan awak dhewe ne allati la annaha ora setune sifat kudrat iku sababun dadi sebab fitasarrufi ing dalem agawe wa mahallu hurmati hadzal qauli utawi panggonane harami iki ucapan iku malam yuksot ing dalem selagine ora disejo apa isnadul fi'li nyendekaken penggawean laha marang kudrat wa illa lamun ora nejo yuksot fayakfuru mongko kafir sapa si qail. Ya, mungkin sering kita mendengar ucapan orang-orang awam berkaitan dengan sifat kudrat. Ya, mergo niki nek mboten hati-hati bahaya. Ya, tentang masalah sifat kudrat niki. Nek wong awam niku berpendapat bahwasanya semua sekarang ini ada. Ini karena sifat kudratnya Allah. Niki mboten asal. Kula jenengan hanya menyandarkan kepada sifat kudrat saja itu enggak boleh. Karena apa? Karena kudrat ini hanya menjadi sebab. Sing nyebabi sinten? Gusti Allah. Jadi enggak boleh hanya kita melulu meyakini adanya alam semesta raya sekarang ini ada itu karena kudratnya Allah, jangan. Tapi tetap jawabnya adalah semua itu Allah yang mempunyai sifat kudrat. Karena kudrat ini hanya sebab, yang menyebabi adalah tetap Allah. Ya, karena dengan salah kita mengucapkan ini haram, kalau sampai diyakini menjadi kafir. Ya, ana wong muni kabeh alam raya iki wujud saisine iki krana sifat kudrati Allah. Niki haram ngucap ngenten iki. Karena apa? Karena tidak menyandarkan itu Allah yang menciptakan, bukan sifatnya yang menciptakan. Kalau meyakini bahwasanya hanya kudrat itu sendiri yang menciptakan, fayakfuru, maka kafir. Jawabe napa? Jawabe sapa sing nyiptakno alam semesta raya saisine? Jawabe Gusti Allah. Lah kok iso Gusti Allah? Mergo duweni sifat kudrat. Karena kudrat itu sebab, yang menyebabi itu Allah. Paham nggih? Angel ta mboten tauhid iki? Nggih. Nggih. Nggih, karena Allah sudah, memang Allah punya sifat kudrat. Ya niku nuduhno keutamaane Kanjeng Nabi. Saking utamane Kanjeng Nabi sampai Allah itu menggantungkan penciptaan alam semesta ini kepada Nabi. Ya niku titik napa pemahamannya niku temriku, hanya untuk menjelaskan bahwasannya ya karena keutamaan Nabi semua ini akhirnya menjadi ada. Nah niki nek bahas masalah tauhid ya benten malih. benten malih niki. Dadi kabeh niki wujud, sing wujudna Allah. Kenapa? Ya karena Allah mempunyai sifat kudrat. Jangan diyakini hanya kudrat saja yang menyebabi. Ya, kudrat itu hanya sebab, yang menyebabi itu Allah. Jam pinten iki? Pecah kali-kali nih. Oh, kirang gedhe. Tambihun utawi iki kono pengeling layu kal ora kena diucapaken. Al qudratu utawi sifat kudrat iku wasitatun lantaran wala alatun lan ora alat khilafan halin nulayani liman marang wong
Kala kang ngucap sapa man innaha satune sifat kudrat iku bimanzilatil qalami tetep ing dalem menganggoni utawa nganggoni pen lil katibi kedue wong kang nulis walillahi lan iku kagem Allah al mathalu utawi sifat al a'la kang luhur. Ini catatan penting. Seseorang tidak boleh mengatakan sifat kudrat itu merupakan alat untuk menciptakan sesuatu. Pendapat ini bertentangan dengan orang yang mengatakan bahwa sifat kudrat itu kedudukannya seperti penah bagi orang yang menulis. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak sama dengan sifat makhluk. Artinya gini, kita tidak boleh mengatakan, kita tidak boleh meyakini Allah itu bisa apapun karena Allah mempunyai sifat kudrat. Jangan. Sebab tanpa adanya sifat kudrat pun Allah juga mampu. Kalau seseorang itu mengatakan sifat kudrat itu adalah alat untuk menciptakan sesuatu, digawe Allah alat gawe kuwaben iki. Pendapat ini salah. Sebab apa? Kesalahannya di mana? Ya artinya sama hanya dengan menyamakan dengan makhluk. Makhluk itu bisa menulis kalau ada pulpen, ada pensil. Terus nek gak ono pensil gak iso nulis lak ngoten nah. Berarti menggantungkan iso nulis anane tulisan iku kudu ono pen. Nek gak ono pen, gak ono petelot ya berarti gak iso. Sama dengan itu. Kalau mengatakan sifat kudrat itu merupakan alat untuk menciptakan sesuatu, berarti seandainya tidak ada sifat kudrat, niscaya Allah tidak mampu untuk menciptakan apapun. Tidak boleh punya keyakinan seperti itu. Tadi sifat kudrat niku sebab sing nyebabi Gusti Allah. Tetap Allah yang menciptakan. Wa dalilu utawi dalili ala thubutil kudrati ing ngatasi tetepe sifat kudrat lahu kedue Allah taala iku wujudul alami wujude alam. Pun apa dalilnya? Dalil akli bahwa Allah itu mempunyai sifat kudrat. Apa buktine? Jawabannya ialah wujudul alam. Ya adanya alam ini menunjukkan bahwasanya Allah itu mempunyai sifat kudrat. Wa tarkibu tawi carane nyusun dalil iku antakula yen to ngucap sira, ngucap lawin tafat. Lamun ora ana anhu saking Allah taala opal kudratu sifat kudrat, lakana mongko yekti ana sapa Allah iku ajizan apes. Walau kana lamun ana sapa Allah iku ajizan apes, lam yujad mongko ra wujud apa syai'un suwi-wiji minal alami kang tetep saking alam wa adamu wujudi syai'in utawi ora anane wujude suwi-wiji minal alami kang tetep saking alam iku muhalun muhal lima krana barang yukhalifu kang nulayani hu ing ma opal hissu perasaan wal iyanu lan kenyataan. Fabatola mongko batal apa ma barang ada kang nekani apa ma ilahi marang mohal wa huwa utaima ada iku ittisafu ta'ala persifatane Allah ta'ala bil ajzi klan apes fasabata mongko tetep apa naqiduhu lelawane apes wa huwa utai nakid iku ittisafu persifatane Allah ta'ala bil kudrati kelawan kudrat wa idza sabata lan nalikane wis tetep lahu marang Allah opal kudratu sifat kudrat istahala mongko mohal alaihi ing atasi Allah opal ajzu apes alladhi huwa kang utawi ajzu iku diddul kudrati lelawanane sifat kudrat. Pun sakniki carane nyusun dalil membuktikan bahwasanya Allah itu punya sifat kudrat. Niki dalile dalil rasio nggih, dalil akal. Gini, apabila Allah tidak mempunyai sifat kudrat, berarti Allah itu lemah. Dan seandainya Allah itu lemah, tidak mungkin alam raya beserta isinya ini ada.
Padahal ketiadaannya alam beserta isinya ini tidak mungkin. Mergo pun weloh-weloh ketok weloh-weloh wujud. Dan ini juga menyalahi dengan kenyataan. Wong sekarang ini nyata-nyata alam raya beserta isinya ini ada. Ya, tidak mungkin Allah itu lemah. Ya, berarti Allah itu kuasa. Dan lemah ini menjadi sifat mohal bagi Allah, menjadi perlawanan daripada sifat kudrat. Tadi lawane sifat kudrat niku napa? Al-ajzu. Al-qudrah artinya kuasa, al-ajzu artinya lemah. Adam wujud lawane napa? Al-adam. Kidam lawannya khudus. Baqo lawannya fana. Mukhalafatu lil hawadithi lawannya al-mumatsalatu lil hawadithi. Qiyamuhu binafsihi lawan katane napa? Al-ihtiyaju li ghairihi. Wahdaniyah lawannya adalah ta'addud, artinya lebih dari satu. Oke, terus sakniki kudrat ini lawannya adalah al-ajzu, artinya lemah. Tidak mungkin Allah itu lemah. Angel nggih tauhid nggih. Munggah maneh tambah bawe ngaji tauhid niku. Tutuk dasuki umil barohin muter-muter sirahe. Nggih soalé napa diwolak-walik. Nggih diwolak-walik. Pun mekaten kan saged kula aturaken mugi-mugi wonten guna manfaat maslahah fid dini wa dunya wal akhirah. Amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah qulubana bi futuhil arifin wa nawwir qulubana bi hidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an katsiran halalan thayyiban bila ta'abin wala masyaqqatin wala dhairin wala nasabin wala kaddin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bi hayatil ulama wa amitna bi mautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahlan. Allahumma yassir lana wa la tu'assir alaina rabbana tammim bil khair. Allahumma inna nas'aluka taysira fi kulli asir fa innal yassira fi kulli asir alayka sahlu yasir. Allahumma ya muyassir yassir wa ya mudabbir dabbir wa ya musahhil sahil sahil alaina kulla asir bijahil basyir wan nadhir. Allahumma kfina bihalalika an haramik wa awnina bifadlika man siwak. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma la tad'a fi
علينا معنا شقيا ولا محروما ولا مطرودا اللهم اختم لنا بالإيمان واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالخير واختم لنا بحسن الخاتمة على قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت اغفر لي وتب علي Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.